Junta Local de Conciliación y Arbitraje. Está teniendo una pesadilla. Trabajan en la Junta Local de Conciliación y Arbitraje. ¿No les da pena estacionar sobre la banqueta? Estoy esperando la banqueta, estoy esperando el banco. ¿No estás sobre la banqueta? Por eso, pues esperando el estacionamiento. El vehículo, la Ciudad de México es un vehículo oficial. En eso se gastan sus impuestos en choferes y personas. Es el N77 AGF. Es un vehículo oficial de la Junta Local de Conciliación y Arbitraje. ¿Está usted sobre la banqueta, caballero? ¿Puede mover su coche, por favor? Entonces ahí está el automóvil sobre la banqueta aquí sobre Mazarik. Y esto es lo que tiene que quedar libre, ¿no? Los estacionamientos empiezan a partir de este fierro. Y aquí el señor no debe permitir que suban los coches a la banqueta, señor de Banorte. Ahí está el cuate este. Y bueno, decía que venía por acá. Pero bueno, así ustedes pueden prender el Periscope y despertar burócratas. ¿Qué es el tipo de dispendio, no? Es un cochecito de mensajería, yo no sé qué, y vienen 3 al banco. Y en eso se gastan el dinero nuestros empleados públicos, en pura estupidez. Un chofer que viene a jetearse mientras el otro va al banco a hacer muy probablemente asuntos personales. Y es lo que enoja, que suban el precio de la gasolina y los impuestos. Y si ese dinero se fuera a destinos útiles y no en tonterías, pues otro gallo cantaría, ¿no? Aquí la ardilla lo atacó. Y vamos con otra señora que está estacionada sobre la banqueta. Es una camioneta Ford ZWS en Polanco. ¿Cómo están? Buenas. Están sobre la banqueta. Está prohibido estacionarse sobre la banqueta. Ah, ya se va. Bye. Bye, mi amor. Aquí viene otro automóvil que está sobre la banqueta. Es 210 ZWS. Y pues les da a todo el mundo. Ciudadanos, gobernantes que creen que los coches se pueden trepar a los árboles, a las banquetas. Es una nación que endiosó al automóvil y creen que lo pueden trepar a todos lados y no es así. El coche solamente va sobre la superficie de rodamiento y las cocheras. Bueno, pues ya bajamos 2. Bien, la Ciudad de México es tu casa, nos periscopiamos más tarde.